Iengem i lu a Yesu, icivir i lu a Maria man Yosev. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, se nder nena? Nyian kpaa se va ne a mpase u Loho u Dedoo. Nyian ka Lahadi u hiihii ken shighe u mzungu ken inyom i 2. Mpase u Loho u Dedoo sha tashan u Katoliko u Tsizua sha zwa u Reverend Father Tarka Asaka. Yô, se ker nen ato man se ungwa nen imôngo. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, mimi je sar mo iyol u van ne mkaanem ma Aôndo nyian u se lu eren adua u hiihii ken shighe u Lent ne. Se fa ken uma asev, ka se lu u zegemaniongo ken uma asev yô, ka se tôô shighe se wa iyol tsembelee sha ci u iniongo mbala ve za vough yô. Shighe u gumor, i gbe pe a tsô fada nahan ka nan wa iyol tsembelee sha ci u iniongo la i za i doo yô, shighe u gumor u hia or man a soo u tswen kwase i kpen tar ugen, ka a wa iyol. Gumkwase u i gbe pe una za nom kpa ka a wa iyol sha ci u iniongo la i doo, ka a lu iniongo ki ityô shin ki iyouadua kpaa ka ve wa iyol sha kwagh ne. Shighe ugen gumor ga, gumkwase ka una bee makeranta, una zua a degree i vesen nahan kpa shi a wa iyol tsembelee er iniongo sha ci u ember ve ior nav sughun Aôndo sha ci u zegembaakaav mban. Se kpa eklesia na se shighe u wan iyol sha zege iniongo i Easter, sha ci u Easter ka iniongo i hemban cii, ka ngô u iniongo cii mba eklesia. Easter ka shighe u Yesu ka a ya ican, Yesu ka a kpe, kpa Yesu ka a hide nder shin mbakpenev, a kôndo a yem sha, sha ci u yiman tar cii, ka zege iniongo. Ka nahan ve eklesia ne se yange 40 u wan iyol sha ci u iniongo ne. 40 je maa shi ka inger i i lu a inja kpishi ki Bibilo yô. 40 umbur se, u nan ikyav yô, se ôr cica ga, kpa u nan ikyav se ôr kwagh u shighe u Mbaiserael due ken tar u Igipiti, yan ve tsa ken toho, ya i lu anyom a me, anyom 40. Shighe ne lu shighe u henen kwaghaôndo seer, a ci yan ve fa kwaghaôndo, kpa ve fa yen a ve. Nahan shighe ne i lu wasen ve sha atsan a yan ve lu yan la kpaa, man shi yan mba lu nengen mbala kpaa, akaa ne lu wasen ve u hemban fan kwaghaôndo, nahan u wanger ve sha ve fatyô u nyôron ken tar u icendezwa, ken tar u Kanaan yô. Shi 40 umbur se, ayange 40 Tor wase Yesu Kristu kpa lu eren msen ken tar ikôngo, lu ôron kwaghyan, nahan Satan lu meen un, diabolo lu meen un, kpa mayange ungwa imo na ga la. Nahan se kpaa kape i lu je ne, ayange 40 ne, a umbur se, gba se wa iyol hanma shighe shin tar ne, sha ci u mysterium u Pascua shin tar ne, u ka se ver shighe u Easter la, man sha ci u Pascua u lu van ken hemen, u been mayange ga. Pasca u Yesu Kristu sha tartor, se va da er ve a na, se tema ve a na, se ya kwagh ve a na la. Kwagh ne doo, Tiv kpoghuloo a kaa er kwagh ne doo je kera doo ga. Alu akaa a ne nyian doo je kera doo ga. Aluer se nenge sha amen a Yesu yô, hanma shighe cii ka se hii shighe u Lent yô, ka se hii adua u hiihii ken Lent yô, ka se ôr kwagh u amen a yan Satan va a mi Yesu la. Amen cii, Yesu yan gba, imen môm môm kpaa ga. Hiihii Satan yange kaa er Yesu a gema wen a hingir bredi a ya. Satan yange lu van a akaa a lu hange hange ken uma u Yesu, yan tôô akaa yan fa lu hange hange ken mlu u Yesu la, u meen Yesu a mi. Man kape se kpa i lu je la, hanma shighe cii Satan una va sha we u meen we yô, meen we sha mlu u asaren a ou la. Kwagh u doon we la, ka un Satan ka a ve lu sha shighe. Ka fatyô u lun ma orgen, fatyô u lun ma kwagh, kpa kwagh ka a doo yum la, Satan ka a ve lu sha shighe bonyoo nahan ci ku una mough sha mi. Nahan Satan fa er Yesu ka bredi u uma yô, a ôron kwagh u bredi, gema wen a hingir bredi. Man Yesu ka una lu bredi u uma ye, kpa Yesu va ka u nan se bredi, ka u iyolough tseegh ga. Yesu va ka u nan se bredi u uma u lu yar yô, mayange nan kpe ga la, sha ci u bredi shin tar ne ka u ya kpa u kpe. Nahan Yesu kaa a Satan er, ka sha bredi tseegh u lu u uma ga, kpa sha hanma imo i dugh hen Aôndo la. Nahan una ungwa ka imo i Aôndo, ka i Satan ga. Satan shi de her la ga. Satan kpa vihi kwagh kpôr kpôr, ka una kôr u a ve iyol ya den we ga. Nahan Satan shi tôô Yesu da ver sha zongo u tempel, kaa a na er, tsuwe gba shin inya ci u u ngu oryiman, yima se iyol you se nenge. Kpa Yesu kaa er, mo m ngu oryiman mimi je, kpa mo m ngu oryiman, oryiman wam di ka ken gbenda u ngun ga, ka a agee ga. Mo m ngu oryiman ior, sha gbenda wam u yiman ior yô, ka gbenda u sheelee, ka gbenda u dooshima, ka sha u taha ga. I mba Putin ve lu a tahav nyian nahan ga. Satan shi de ga, Satan shi tôô Yesu, shi da tese un iengem na cii been, kua iengem i tar cii been, kaa er, ngu lu mde sum ne tsô, me na u kwagh ne cii. Kpa Yesu venda. Ka Aôndo tswen i gbe pe i civir un ye. Hanma shighe Yesu yina a hide yem ken bibiro, a ôr un. Kwagh u doo ken kwagh ne a Satan kpa ka a yem ken bibiro shighe gen. Nahan ka hanmô nan ôr un bibiro, nan ôr un bibiro, nan hii ken Genese nan been ken mpase nan lu or u Aôndo ga. Ka lun or u Aôndo sha. U ôron bibiro tesen hen man hen man hen ga, kpa ka u eren kwagh u bibiro lu ôron la. Nahan Yesu tese er, mimi je ngu Wan u Aôndo. Sha ci u hanma shighe cii yô, ôron er, ka mkaanem ma Aôndo mbala un er, una fatyô u eren Satan tom ga. Kpa kwagh u mba doon mo ker akaaôron ne yô, u se zua a loho u akaaôron ne nyian tsembelee yô, se kar akaaôron ne atar ne. Kwaghôron u hii ken Genesis u sha 2, ken Mbaromanu u sha 3, ken Matiu ne, se nenge kwagh u Adam, i ôr se kwagh u Adam u hiihii la, man Adam u sha uhar ne. Yesu ka Adam u he, nom u i fa la ka Adam u hiihii je la. Mkar u akaaôron nyian akaa mba uhar van ne, a wase se u tesen se gbenda u se za hen shighe u Lent ne, se tsua Adam u se soo la, se dondo un. Adam u hiihii la, yan ungwa imo i Aôndo ga. Shighe u yan mimi va hen a yô, yan kera ungwa imo i Aôndo, yan Aôndo yan gba un man na un iengem i tar la ga. Adam u sha uhar Yesu Kristu, se ungwa nahan. Hanma imende yan Satan va a mi a kaa er, Aôndo ka er nahan, nahan ka imende m ungwa ye. Adam u hiihii la, yange hemba Aôndo ato. Adam u he, Yesu Kristu, a hemba Aôndo ato ga. Adam u hiihii la, yan va se a kwaghbo. Adam u sha uhar ne, a va se a myom. Adam u hiihii la, yan nyôr a vese ken mtim. Adam u he ne, Yesu Kristu ne, a va se uma u tsôron. Adam u hiihii la, yange na Aôndo na se ibyo, kpa Adam u a lu u he, Yesu Kristu, a va se gracia. Ken Adam u hiihii la, se cii se kuma u kpen san ishe. Kpa ken Adam u sha uhar ne yô, Adam u he u lu Yesu ne yô, se zua a myom, se zua a iwanger. Nahan mkaanem ma Aôndo man ne, ma tesen se er, se tsua Adam u se soo u se dondo la. Nahan mpine u i doo hanma wese nan pine sha ken adua u hiihii u se lu hiin u ken mwe wase u wan iyol sha Easter ne yô, mo jim ken uma wam ka hanma Adam m dondo no? Ka Adam u hiihii la shinii, u hembe ato la shinii, ka Adam u he u lu Yesu Kristu ne? Shighe u a meen ka a va hen a mo yô, ka m ungwa imo i Aôndo, shin ka m ungwa imo i Satana? Hegen u se lu zenden zende u Lent ne, ka an a lu ungwan nana? Ka an a lu m dondon? M dondon ka Adam u hiihii, shin ka Adam u he? M ungwan ka imo i Satan, shin m ungwan ka imo i Yesu? Aluer se na ikyav ha mimi yô, ken atô u asema ase, se cii se doo ga. Nahan se cii se ôr Psalm u Davidi u i ôr se nyian la: Zungwe se mhôônom, Tere, gadia se er kwaghbo. Anmgbianev av, ngun ka Loho u Dedoo u Fada Tarka a ne se nyian je ne. Se sughun sha iwua i gbirin i a ne se ne. Aôndo una lumun yô, a koso mkaanem ma ken atô u asema ase, man na er ma za hemen u samber man benden asema ase cii yô. Ne ungwa vese Lahadi u sha, yô, Lahadi a doo.